Hello, hello guys, murameze neza? Ndabaramukije mwese bakunzi ba No Repentance na Vision TV aho muherereye hose, ndabaramukije cyane. Cya kiganiro Check the Mic mumenyereye kandi munakunda, mubane nanje. Ndabasabye, nateguye ibibazo biza kubaryohera cyane. Tonde subscribe mutarabikora kugira ngo muze kubona ibiganiro byacu, na commentaire kugira ngo tubashe kubona ko muri kumwe na jewe. Okay, mugumane nanje. Nawe rero ndi kumwe n'umwigeme mwiza, nashaka ndamumaze izina, abanza bidondore. Witwa gute? Nitwa Bahati Victoria. Okay, urakoze cyane Bahati, kandi ndakuramukije. Ego, uma ndakubaze, urazi guharura amahera y'amarundi? Ego, ndabizi. Okay, urashobora kumbwira amahera 100,000 agizwe n'amazero angahe? 100,000 n'amazero 5. Nice. Cya kabiri kiravuga ati umunsi ugizwe n'amasaha angahe? Umunsi? Ego. Why are you running? 24, aba nihenze. Umugwa mukuru wa politiki ni uwahe? Kuri wa politiki? Ego. Wait for it. Here it comes. Ngozi. Ego, biki ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane kiravuga ati Afrika igizwe na kontina zingahe? 5. Tugiye. Bonogerageza. Ego, tugiye. Hariho Afrique. Niko. Hariho Europe. Hariho Asie. Hariho izindi ndazibagiye. Ikibazo cya nyuma kiravuga ati abantu bo muri Cote d'Ivoire bitwa gute? Abo muri Cote d'Ivoire? Yego. Abakoti. Ego, reka ndakuramutse. Ndaramukije. Urameze neza? Ego. Urabanze witondera abakunzi bacu. Ndabaramukije, nitwa Honorine Ingabire y'Imana. Ego, ni ikibazo cya mbere nashaka kubaza, ndazi urazi amahera y'amarundi, guharura amahera y'amarundi. Ndagerageza. Ego, ndashaka ndakubaze amahera 100,000 agizwe n'amazero angana gute? Amahera 100,000 amazero 5. Oh my God! Wow! Ego, ikibazo cya kabiri Honorine kiravuga ati umunsi, journée, igizwe n'amasaha angana gute? Amasaha 24. Honorine, ikibazo cya gatatu kiravuga ati umugwa mukuru wa politike ni uwahe? Umugwa mukuru wa politike? Ego. Gitega. Nice. Ikibazo cya kane ngoma ndakubaza kiravuga ati Afrique igizwe n'amakontina angana gute? 5. Hariho Afrique, hakabaho Amérique, hakabaho Océanie, hakabaho Asie, hakabaho na Europe. Nashaka umbwire abantu bo muri Cote d'Ivoire babitwa gute? Aba Ivoiria. Nice. Nshimye cyane Honorine. Murakoze nawe. Cyane. Na amahoro. Yego, murameze neza? Yego. Ndashaka kwidondora abariko badukurikirana. Nitwa Chege. Yego, mwabyumvise ko yitwa Chege. Chege ngoma ndamubaza ibibazo 5. Chege, uri prêt ko no kubaza? Nta kibazo. Urakoze. Ikibazo ca mbere kiravuga ati amahera y'amarundi 100,000 bigizwe n'amazero angana gute? Amazero 5. Cya kabiri Chege kiravuga ati umunsi ugizwe n'amasaha angana gute? 24. Ego, ikibazo cya gatatu ati umugwa mukuru wa politike ni uwahe? Igitega. Ikibazo cya kane rero kiravuga Afrique igizwe n'amakontina angana gute? Nta makontina igize, ko nawe nyene ubwayo isanzwe ari kontina imwe igize amakontina agize isi. Ikibazo cya nyuma kiravuga ati abantu bo muri Cote d'Ivoire babitwa gute? Aba Ivoirien. Cyane cyane. Ndabashimiye cyane. Mukize cyane. Amahoro cyane. Urameze neza? Yego, ndakubonye. Sebanye twa Benita, sinzi ngene bakwita. Je nitwa Sylvie. Ikibazo ca mbere kiravuga ati mu mahera y'amarundi, nashaka umbwire amahera 100,000 agizwe n'amazero angana gute? Amazero 5. Nice. Ego, ikibazo ca kabiri, Sylvie, kiravuga ati umunsi ugizwe n'amasaha angana gute? 24 heures. Cya gatatu, Sylvie, kiravuga ati umugwa mukuru wa politike w'igihugu nuwahe? Uri Gitega. Ikibazo ca kane rero kiravuga ati kontina zingahe muri Afrika? 5. Ca nyuma rero, Sylvie, kiravuga ati abanyagihugu bo muri Côte d'Ivoire babitwa gute? Les Ivoiriens. Cyane, Sylvie. Namwe murakoze, Imana ibahezage. Urakoze cyane, ndakuramukije cyane. Ndakuramukije nanje. Ego, witwa gute? Je nitwa Benita. Nanje nitwa Grace Irakoze. Ego, witwa kazina keza. Ego Grace, ndashaka kubaza utubazo dukeya. Ego, nta kibazo. Ego, murakoze. Ikibazo ca mbere, Grace, kiravuga ati na 100,000 agizwe n'amazero angana gute? Agizwe n'amazero 5. Cya kabiri kiravuga ati umunsi, journée, ugizwe n'amasaha angana gute? Ugizwe n'amasaha 24. Gatatu, Grace, kiravuga ati umugwa mukuru wa politiki uri hehe? Uri Gitega. Nice. Ikibazo ca kane, gikurikira ica nyuma, kiravuga ati Afrique igizwe n'amakontina angana gute? Nibaza ko ico kibazo kitabaho, ahubwo ari kumbaza ati isi yose igizwe n'amakontina angana gute. Rero nibaza ko mwihenze. Okay, basi ntacyo batubwiye, ayo makontina ntaco. Ego. Iyo hariho continent africain, continent européen, hariho continent Océanie, hariho continent Asie hamwe na continent américain. Ikibazo ca nyuma, Grace, kiravuga ati bo muri Madagascar babitwa gute? Okay, nibaza ko babita aba Wait for it. Here it comes. Cyane, Grace. Merci beaucoup, nanjye ndabashimiye cyane. Mukije. Ndabaramukije. Ego, nitwa Benita. Nane nitwa Beraka. Urakoze cyane. Ego Beraka, twanajanishije sha. Wayiboye. Se ntuberewe? Ndabarewe. Ego, ikibazo ca mbere, Beraka, nashaka ndakubaze amahera y'amarundi urazi kuyaharura? Ego. Ego, amahera angana n'umuriyoni ugizwe n'amazero angana gute? 6. Cya kabiri, Beraka, umunsi ugizwe n'amasaha angana gute? 24. Hama ikibazo cya gatatu, Beraka, kiravuga ati umugwa mukuru wa politiki uhagaze hehe neza na neza? Mu ntara ya Gitega. Ego, ikibazo cya kane, Beraka, Afrique igizwe n'amakontina angana gute? No! God, please, no! No! Afrique ubwayo ni continent. Wow. Cya nyuma rero, Beraka, nshaka ndakubaze rero abantu baba muri Madagascar babitwa gute? Ah, my gosh. Ndagushimiye, Beraka. Merci beaucoup. Ego, urakoze cyane. Ego, nitwa Benita Mutabari. Jewe nitwa Willy. Ego Willy, ndashaka kubaza ibibazo 5. Yego, nta kibazo. Icya mbere, Willy, kiravuga ati ubu amahera y'amarundi urayazi? Yego. 100,000 bigizwe n'amazero angana gute? 100,000. Mbo jewe ubimaye ku maboko no biharura ndabifise. Ego, ikibazo cya kabiri, Willy, kiravuga ati umunsi ugizwe n'amasaha angana gute? Mbo umunsi bawe no kubibira bivuga yuko ngo Imana ari mu ijuru n'isi, buragoroba buraca. Rero mu bazimu bavuga yuko umunsi ugira amasaha 12. No! God, please, no! No! Ikibazo cya gatatu, nashaka ndakubaze, Willy, kiravuga ati umugwa mukuru wa politike uhagaze hehe neza na neza? Mbo vyo bya politike sindabizi kweri. Ikibazo cya kane, nashaka ndakubaze Afrique. Igizwe n'amakontina angana gute? Amakontina agize Afurika. Ah, yo navyo kera kubera navyo noba nibuka kubera Na gatoya ukaba. Gatonya. Kontina je ngazi bari zitahemo navyibagiye. Cya gatanu naco ca nyuma kiravuga ati abantu bo muri Cote d'Ivoire babitwa gute? Aho rero kubera noba ndakubesha. Urakoze cyane Wiri. Ego nawe urakoze. Ashimiye cyane mwe mwakunze kubana nanje, ndabaza mwaryohewe cyane. Rero tuguma turabire hamwe inyishu z'ibibazo twaba turabaza. Ego, ikibazo cya mbere cavuga ati hera 100,000 by'amarundi bigizwe n'amazero angana gute? 100,000 bigizwe n'amazero 5. Ikibazo cya kabiri cavuga ati umunsi ugizwe n'amasaha angana gute? Murazi mwese ko umunsi ugizwe n'amasaha 24, 24 heures. Hama ikibazo cya gatatu cabaza umugwa mukuru politike gihugu ni Gitega, murayize mwese, abatakiyize muce mwiyandika muri commentaire. Ego, hama ikibazo cya kane cavuga ati Afrique igizwe n'amakontina angahe? Déjà Afrique murabizi neza ko nayo nyene ari kontina, mwavyumvise rero abagiye baragasata. Ca nyuma nyene naco cavuga ati abantu bo muri Cote d'Ivoire babitwa gute? Ego, mwavyumvise inyishu bagiye batanga zose, ariko je ndababwiye ko ari aba Ivoirien. Ego, murakoze cyane rero, ndabashimiye kuba mwabanye nanje, ndabasabye mukore commentaire mubone ko mwari kumwe na jewe. Utarakora na subscribe yikore kugira ngo uzogume ubona amavideo menshi ngiye kubategurira, ndazi muzoryoherwa. Okay, bye, ciao ciao, tuzosubira, murakoze.